YouTube pen lo ke itum ekai reng un-e. Lasi laso apot tahai lo. So lasi pini avideo abang ke roast video kalidetji tahai. Kachesik pon ke roast video si bonaiji pulo he. Sitame kopulang yo. Roast damji meme asonsi avedetlo. La apotsi mo arni akaprek abang ke content chelar nangkok tahai bon. Lahai hui ephrang alam ke mat chini. So anyway, let's start our video. Lasi nanglitum angbong pen komat matsi Jawan a-film kelang longtanglo. Jongsi nanglitum langlonglo pulo tangte, halabangso alam arjan along pen nangtum kopilo kachinilo. Lasi bangso alam arjan along pen kachinidun nangji ason dopik. Lasi lapuson kachinidundedet pen ajok Uttar Pradesh a-police atum abang lapuson post nangkoklo. To avoid this, embrace this. Lasi lapuson alam abang Uttar Pradesh a-police atum chot le ke post kali. Labangso alam abang ke Delhi police atum an sitame post. Lasi lahai hui pen ajoksi Jawan a-film abang ke chethang aret tahai lo. Athe jongsi ilitum le helmet chekup ke pulo tangte Shahrukh Khan amahang asonsi itum amahang bethe ta bandage chiphung nangthippo. Sita la gari kevek atum abang ke arjuje. Lapu-an nangkapaklang tangdet ke, hula an ta nangpaklang thupin tema. Netum single atum ahirjume longpo nangtum. Non malom akai ke, akai si ajatlo. Kapabin nangji ason abang ke pabinbe. Kepabin nangne ason abang ke, kepatu thulo. Non malom ke break up bo hodi, itum apirthe ta. Lasi, labangso break up apor ahut neta hirjir alek isang de ho. Niseng asirkut ahem tunso along lapuson nangchirai bor-idet. Anam le nangkipi ta kali, ahem le ke-o tekang bup ta kali. Lasi break up po abang ke anuttin akai along ta do tahai po. Lasi itum lahai hui alam aphan abang ke itum social media along kejodunji akam avelo. Break up det ante break up detlo. Lahai ke bang personal life alam lo. Itum kachejokdun nangji alam avelo. Lapuson lo pulo tangte bang aning ke-oi lo, angko aning ke-oi kipidun thulo. Lasi ijon avo kek ingbodet Madhya Pradesh along. Lasi long bang aling aphan sitame ahemphu ahin pen tangka 10,000 piponji. Lason abirta ke itum Karbi Anglong along ta do di. Hor apreng kachehang thekthe ong amat news along pidundet. Lasi hula Madhya Pradesh along kangbodet avo kek amen abang ke Mithu. Labangso avo kek kangbodet pen ajok ahemphu atum aning oipikpaklo. Labangso aning ke-oi pen kachiri bom ahut town adang thebi along labangso avo kek aposter si tarthiplo. Nangli arnisi pen lam arjan ko-an lang un. Lapen nangli ko-an langlo. Lasonsi inut US along kedo amonit ningkan isivet angbongsi lam arjan 767 an langdet. Mane langlo. Lasi lapu-an alam arjan ningkan isi angbong langdet pulo tangte alangli arnisi angbong pen film ko-an lo kelang. Let me know in the comment box. Video selambom selambom amat kimla kha karju ta vanghamlo di. Lasi pini video abang ke lapu-an vetlo. Lasi dome thangme kardom, kurvangthu.